أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bedir Savaşı ile ilgili olarak Hz. Resulullah'ın siretinden bahsediyordum. Bu konuda biraz daha fazla konulardan bahsedeceğim. Bedir Savaşı bittikten sonra esirlere karşı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel davranışı konusunda yazılıdır. Abbad bin Hisad da yazılıdır. Bedir'in esirleri geldiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amcası Hazret Abbas bile onlarda mevcut idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o gece uyanık kaldı. Eshablardan birisi sordu. Ya Resulallah, niye uyanık kaldınız? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Abbas'ın çığlıklarını duyuyordum. Adamın birisi gitti ve Hazreti Abbas'ın bağlarını çözdü. Gevşekletti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Nedir? Abbas'ın sesini şimdi ben duymuyorum. Adamın birisi dedi ki ben onun bağlarını biraz gevşettim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. O zaman bütün esirlere karşı aynı muamele yapın. Bedir esirleri konusunda Sirat Hatemun Nebiyyi'nde Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh şöyle detay beyan etmiştir. 3 güne kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir Vadisi'nde ikamet etti. Bu zaman kendi şehitlerin tedfini, defnedilmesi ve pansuman yapmak için geçirdi. Ve bu günlerde ganit malını topladı ve onları dağıttı. Kafir esirlerin sayısı 70 idi. Onları koruyarak değişik Müslümanlara verildi onlar. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara kesin emir verdi. Esirlere karşı şefkat göstermelisiniz ve onların rahatını göz önünde bulundurmalısınız. Eshablar kendi efendilerinin her sözünü tamamlamaya arzu ediyorlardı. O kadar amel ettiler ki dünyanın tarihinde onun benzeri bulunamaz. Esirlerden birisi Abu Aziz bin Numayr o beyan ediyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğuna göre Ansarlar bana güzel ekmek veriyordu ve kendileri hurma yiyerek tedarik ediyorlardı. Bazen elinde küçük bir toprak bile olsa ekmekten bana verirlerdi ve kendileri yemezlerdi. Eğer ben geri çevirirsem ısrar ederek bana verirlerdi. Esirlerinde elbise yoktu.
onlara esirler elbiseler verildi. Abbas'a Talha bin Ubey kendi gömleğini verdiydi. Sir William Muir esirlere karşı bu davranışı bu kelimelerle itiraf eder. Der ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun direktifine göre Ansar ve muhacirler kafirlerin esirlerine karşı çok sevgi gösterdiler. Bazı esirlerin tarihlerde şöyle yazılıdır. Onların şehadeti Allah-u Teala Medinelilere iyi ceza versin, bize iyi mükafat versin, bize binek verirlerdi ve kendi yayan yürürlerdi, bize ekmek verirlerdi ve kendileri yalnız hurma ile idare ederlerdi. Onun için Muir Bey yazıyor ki biz bunu öğrenerek hayret içinde kalmamalıyız. Bazı esirler bu iyi davranış neticesinde Müslüman oldular. Müslümanlara iyi muamele yapılıyordu. Tabii ki onlar Müslüman oldular daha sonra. Böyle insanlar hemen serbest bırakıldılar. Müslüman olmayan esirlere karşı bu iyi davranışın iyi bir etkisi vardı onlar üzerinde. Bedir'in önemi ve onun etkileri konusunda yazılıdır. Bedir'in müjdesini alarak Talha bin Ravaha ve Zeyd bin Harsa Medine'ye vardılar. Ağızlarından müjdeyi dinleyerek Allah'ın düşmanı Ka'b bin Aşraf Yahudi onları yanıltmaya başladı. Dedi ki eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu büyük reisleri öldürdüyse o zaman yeryüzünde kalmaktan yer altında kalmak daha iyidir. Yani diri kalmaktan ölmek daha hayırlıdır. Allama Şibli Nomani Gazva-i Badr neticesinde onun neticelerini beyan eder kendi eserinde şöyle yazar. Bedir Savaşı dini ve ülke durumu üzerinde çok etki yarattı. Ve gerçekten bu İslamiyet'in ilerlemesinin ilk adımı idi. Kureyş'in bütün büyük reisleri her birisi İslamiyet'in ilerlemesine engelliydi. Onların hepsi fena oldular. Ebu Cehil, Utbe'nin ölümü, Süfyan'ın başı üzerinde tac koydu. Amevi Medine'de Abdullah bin Ubay bin Selul kafir idi. Fakat şimdi zahirde Müslüman oldu. Bedir fethinden sonra o dahi zahiren Müslüman oldu. Bütün ömür münafık kaldı ve bu durumda canını verdi. Arap kabileleri bu olayları görüyorlardı. Korktular. Birçok kabile Müslüman olmadılar. Fakat zaferi görünce mutlaka korktular. Müslümanlar aleyhinde işlemler yapmayı durdurdular. Korktular. Bu durumla muhaliflerde bile bir inkılap başladı. Yahudiler ile anlaşma yapıldıydı. Her konuda birlikte kalacağız. Ancak bu açık zafer onları haset ateşi içinde yaktı ve onunla bir şey yapamadılar. Kureyş'in önce yalnız Hazarmi matem ediyorlardı. Ondan sonra herkes matem ediyordu. Mekke'nin her çocuğu mustarip idi. Sürey'in olayı ve bu coşkunun mazharı idi. Bedir fethinin neticelerinden Bedir'de Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh şöyle yazmıştır. Hala Medine'de Avs ve Hazreç kabileleri ve birçok insan şirkten yanaydılar. Bedir'in zaferi onlarda bir hareket başlattı. Onlardan birçok kimse Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in
bu yüce harikulade zaferini görerek İslamiyet'in doğruluğunu kabul ettiler. Ve ondan sonra Medine'den putperestler surat bir şekilde azalmaya başladılar. Putperestler. Fakat öyle kimseler dahi vardı ki onların kalbinde İslamiyet'in bu zaferi haset yarattı. Ve onlar açık olarak muhalefet, maslahata aykırı görerek zahirde Müslüman oldular. Fakat içten içe onu yok etmeye çalıştılar ve münafık oldular. Bunlar da Abdullah bin Ubay bin Selul idi. Hazret kabilenin çok büyük bir reisiydi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Medine'ye teşrif buyurması neticesinde kendi liderliğinin yok olmasını sadmesine karşı karşıyaydı. Müslüman oldu. Fakat onun kalbi İslam aleyhinde hasret, buğz ve düşmanlıktan doluydu. Münafıkların lideri olarak gizli gizli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve İslam aleyhinde planlar kurmaya başladı. Sonra daha fazla diyor ki Bedir Savaşı'nın etkisi kafirler ve Müslümanlar için çok derin oldu. Ve onun için İslam tarihinde bu savaşın büyük önemi vardır. Bu savaşın adı Kur'an-ı Kerim'de Yomul Furkan konmuştur. Yani İslam ve kafirler arasında apaçık karar verilmiş oldu. Bedir'den sonra tabii ki Müslümanlarla kafirler arasında savaşlar oldular ve çok büyük savaşlar oldular. Müslümanlar bazı çok tehlikeli durumlar bile söz konusu oldu. Fakat Bedir Savaşı'nda kafirler yok olmuşlardı. Bel kemikleri kırılmıştı. Hiçbir şey onu düzeltemedi daha sonra. Öldürülmesi konusunda büyük bir yenilgi değildi. 70 en büyük askerin öldürülmesi kavmin helak olması olarak diye denemez. Ancak bu zarar Müslümanların zaferi yolu konusunda bir engel olamadı. Sonra neydi? Bedir Yomul Furkan olarak isimlendirildi. Bu sorunun cevabını en güzel kelimeler odur ki Kur'an-ı Kerim'de beyan etmiştir. O da şunlardır. Yakta dabirel kafirin. Gerçek o gün kafirlerin kökü kazılmış oldu. Kesilmiş oldu. Bedir onların kökünü ikiye böldü. Ve ikiye bölündü. Eğer bu yer kök yerine dallara vurulsaydı kafirler ne kadar zarar görürlerse görsünler buna mukabil o az olurdu. Fakat kök darbesi onları o yemyeşil ağaca kül etti. Ve kurumadan önce ikinci ağaç ile birleşmiş olan ağaçlar baki kaldı. Kureyş'in zararı bu değildi. Ki ne kadar insan öldü. Buydu ki kimler öldü. Ve bu bakımdan biz Kureyş'in öldürülen insanları görüyorsak hiçbir şüphe baki kalmıyor ki Bedir'de gerçekten kafirlerin kökü kesildi. Utbe ve Şeyde ve Umeyye bin Half ve Abu Cehil, Ukba bin Abi Muayit yahut Muayit, Nazar bin Haris vesaire Kureyşlilerin ruh idi. Bu ruh Kureyş'ten ebedi olarak uçmuş oldu. Ve onlar cansız bir beden gibi kaldılar. Bu öyle bir helaket idi ki onun yüzünden Bedir Yomul Furkan ismiyle isimlendirildi. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh bile bu konuda yazmıştır. Şöyle diyor, bu savaştır. Adı Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala Furkan koymuştur. Ve bu savaştır. Arap'ın liderleri evden çıktıydılar. İslamiyet'in ismini sileceğiz diye.
kendileri silindiler. Öyle silindiler ki bugün onların ismini anacak kimse yoktur. Eğer birisi varsa da kendisini onlara isnat edeceğine utanıyor. Kısacası bu savaşta Müslümanlara büyük zafer verdi. Sonra Hazreti Müslim Maud diyor ki şüphe yoktur. Müslümanlar üzerinde zulümler yapıldı daha sonra ve kafirlerle savaştılar onlar daha sonra bile. Fakat bunda bile şüphe yoktur ki Bedir Savaşı kafirlerin kuvvetini kırdıydı ve Müslümanların şefkati şanı onlar üzerinde belli olduydu. Bedir Savaşı'nı Allah-u Teala Furkan demiştir. Bunun hakkında Kitab-ı Mukaddes yani Bible'da bile vardır. Gaybi haber Yesaya'da yazılıdır. Arap konusunda ilhami kelam. Arap'ın çölde geceyi geçireceksiniz. Ey kafileler su ile susuzluğa istikbal edin. Ey Teman'ın vatandaşları yemek alarak kaçanın ile görüşmek için çıkın. Çünkü kılıçtan korktular. Allah-u Teala bana buyurdu. Henüz bir yıl Kedar'ın bütün şanı yok olacak ve ok atanların baki kalan ok atanların Kedar'ın insanları azalacak. İsrail'in Allah'ı böyle buyurmuştur. Diyor ki Yesaya'nın bu kelamında bu gaybi haber verildi ki hicret zamanında bir sene geçtikten sonra Arabistan'da bir savaş olacak. Kedar'ın bütün şanı yok olacak onda. Ve Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde kaçtığını söyleyen kendileri asker varken kaçacaklar ve öyle bir durumda ki kumandan ve onun naaşları meydanda kalacak. Sonunda Mekke vadisi kendi kumandanlarını yok edecek ve kuvvetini yok edecek. Daha önce elde bulunan aynı şekilde Kur'an-ı Kerim 11. geceden bahsetmiştir. Bir gaybi haber vermiştir. Hicretten bir sene sonra kafirlerin kuvveti yok olacak ve Müslümanlar için zafer sabahı belli olacak Müslümanlar için. Tam bir sene sonra Bedir Savaşı oldu. Onda kafirlerin büyük liderleri öldüler. Ve Müslümanlar onlar üzerinde üstünlük elde ettiler. Diyor ki bakın Medine'ye geldikten sonra ilk Ramazan'a kadar bu Ramazan'dan 11. sene başladı. Bu bir senenin geçmesinde sonra ikinci senede 17 Ramazan'da Bedir Savaşı oldu. Büyük kafirler bunda öldüler. Onların zalimane saldırıları yok oldu. 11. gece Müslümanlar için tam bir sene geçtikten sonra yok oldu. Ve Müslümanlar zafer elde ettiler. Allah-u Teala'nın lütfu onu yardımı ile onu elde ettiler. Eshabların üstünlüğü Bedir'in eshabları konusunda yazılıdır. Hazreti Cibrail Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldi ve dedi ki siz Müslümanlarda Bedir'e ne makam veriyorsunuz? Resulullah dedi ki en iyi Müslüman yahut öyle bir kelime buyurdu. Cebrail dedi ki aynı şekilde melekler dahi üstündür ki Bedir'e katıldılar onlar. Bu şimdi beyan edecek olay daha önce Hazreti Ali'nin durumu beyan ederken ben beyan ettim. Fakat burada bile bunun önemi yüzünden beyan ediyorum. Abdullah bin Abi Rafi anlattı. Dedi ki ben Hazreti Ali radıyallahu anhu'dan duydum. Diyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni Zübeyir ve Mikdad bin Asved'e gönderdi. Dedi ki sen git. Hak adlı bahçeye gidersen orada bir kadını göreceksin. At üzerinde onun yanında bir mektup var. Al ondan. Biz gittik.
Bizim atlarımız bizi götürdü. Biz o yere gittik, vardık. Biz bir de ne görelim ki? Orada deve üzerinde bir bayan vardır. Biz dedik ki mektup çıkar. Dedi ki benim elimde bir mektup yok. Biz dedik ki mektup çıkarmalısın. Yoksa biz senin bütün elbiselerini çıkaracağız. O mektup çıkardı saçından. Ve biz o mektubu Resulullah'ın yanına getirdik. Baktık orada şu yazılıydı. Hatib bin Ubay, Hatib bin Abi Balta tarafından Mekke ahalisine, müşriklerine doğru Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir iradesini anlatıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu çağırdı ve sordu, Hatib bu nedir? O dedi ki ya Resulallah, benim hakkımda acele etmeyiniz. Ben öyle bir kimseydim ki Kureyş'e katıldım. Onlardan değildim. Diye değişik muhacirler sizinle beraber onlar akrabalıkları vardı Mekke'de. Onların mallarını korudular, evlerini korudular. Ben istedim ki bu Mekkelilere bir minnet yapayım. Çünkü onlarda benim akrabam yoktur, akrabalığım. Belki o minnet yüzünden bana saygı göstersinler. Ben kafir ya mürted olduğumdan dolayı böyle yapmadım. İslamiyet'i kabul ettikten sonra kafiri asla sevmem. Bu nasıl olabilir? İnsan onu sevemez. İnsan eğer İslamiyet'i kabul ederse o zaman kafirliği sevemez. Bunu dinleyerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bu doğru söz söylemiştir bana. Hazreti Ömer dedi ki ya Resulallah, bana izin verin ki ben bu münafığın kellesini uçurayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bedir'de mevcut idi bu. Ve sen ne bilesin? Allah Teala Bedirlileri gördü ve dedi ki ne yaparsanız yapın. Ben sizin günahlarınızı affettim. Şimdi büyük günahlar yapmayacaksınız. Ve bunların sonucu hayırlı olacak. Kafir durumunda bunlar ölmeyecekler. Bu anlamı budur. Hazreti Hatib'in kelimelerinden bellidir. Daha önce beyan ettiğim gibi İslamiyet'i kabul ettikten sonra kafirlik asla sevilemez. Sonra Hazreti Ebu Hureyre'de rivayet var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Belki Allah-u Teala Bedir ile minnet etmiştir Bedir ahalisine. Ve dedi ki ne yaparsanız yapın ben sizi bağışladım. Yalnız kafirlik dışında küçük günahlar Allah-u Teala affedecek. Diğer kelimelerle burada bir garanti vardır. Allah-u Teala garanti verdi. Bunlara asla kafirlik durumu gelmeyecek ve bunların sonucu hayırlı olacak. Anlamı budur. Fakat bazı küçük günah olursa beşeri durumdan olayı olacak ve Allah-u Teala onları affedecektir. Ummul Muminin Hazreti Hafsa beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ben umarım Bedir'de ve Hudeybiye'de katılanlardan hiçbirisi ateşe girmeyecek. Ben arz ettim ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah-u Teala buyurmadı mı? Ve in minkum illa variduha kana ala rabbika hatman makziya. Siz zalimlerden hiçbirisi yoktur ki mutlaka buna inecek. Bunun üzerine Resulullah buyurdu. Sen Allah-u Teala'nın bu sözünü dinlemedin mi? Summa nunaccillazina taqav ve nazaru zalimina fiha cesiya. Biz onları koruyacağız. Takva sahibi olanları ve zalimleri içinde bırakacağız. Hazreti Ömer zamanında bile eshabların bursları verilmeye başladı. Bedir eshablarının özel olarak onlara burs veriliyordu. Bedri eshablar çok övünüyorlardı ki biz Bedir Savaşı'na katıldık diye. Adamın birisi yazıyor. Bedri eshabiler İslami toplumun en iyi insanları idiler. Sa'd bin Abi Waqqas 80 yaşına vefat edince dedi ki
bana Bedir günü giydiğim paltoyu getirin. Bugün için ben onu koruduydum. Bu Sa'd idi. Bedir zamanında genç idi. Ve onun eli üzerinde Irak fethedildi. Kufe'nin valisi oldu. Onun gözünde bütün bu iftihar, Bedir'e katılmak yanında küçük idi. Ve Bedir gününün libasını en bütün elbiselerden daha üstün görüyordu. Onun son arzusuydu ki bu libas içinde ben mezara gireyim. Bedri eshablarının önemi şundan bellidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmete gelecek olan bir Mehdi'nin alameti şöyle beyan etti ki onun yerinde bir kitap olacak. Onun elinde Bedir'e katılan eshabların 313 eshabın ismi olacak. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyor ki hadis sahihde vardır. Mehdi-i Mevud yanında bir kitap olacak basılmış olan. İçinde 313 eshabın adı yazılı olacak. Onun için bunu beyan etmek gereklidir. O gaybi haber şimdi tamamlandı. Bellidir ki daha önce ümmeti merhumede öyle bir zat çıkmadı ki Mehdi olduğunu iddia etmiş olsun ve onun yanında matbaa bile olsun ve yanında bir kitap olsun. 313 isim yazılı olsun. Bellidir ki bu insanın elinde olsaydı daha önce birçok yalancı insanlar bunu Mehdilik iddiasında bulunurlardı. Fakat asıl şudur ki Allah-u Teala'nın gaybi haberinde fevkalade şartlar olur ki yalancı birisi onlardan istifade edemez. Ve doğruya verilen sebepler ona nasip olmaz. Diyor ki Şeyh Ali Hamzad bin Ali Mulk Tusi Cevahirul Asrar adlı eserinde 40 Hicri'de yazıldıydı. Mehdi Mevud hakkında şöyle kelimeler yazmıştır. Tercümesi şöyledir. Mehdi bu köyden çıkacak, adı Kada'dır. Kadiyanın Arapçasıdır bu. Uzaktan insanlar gelecekler. Onların sayısı Bedir'in eshablarına kadar olacak. Yani 313 olacak onlar. Ve onların ismi yazılı kitapta yazılı olacak. Basılmış olan kitapta. Bellidir ki hiçbir insanın nasip olmadı ki Mehdi Mevud olduğunu iddia etsin ve yanında bir basılı kitap olsun. İçinde isimler olsun. Fakat ben daha önce de Ayna-i Kemalat-ı İslam'da 313 hesaplar yazmış bulunuyorum. Ve şimdi tekrar İtmam-ı Hüccet için 313 isim aşağıda yazıyorum. Risale-i Ancam-ı Atım da buyuruyor bunu. Her insaf eden anlasın ki bu gaybi haber benim hakkımda tamamlandı. Hadisin önce ben beyan etmem gereklidir ki bütün bu eshablar sıdk ve sefa sahibidirler. Ve mertebelere göre bazı diğerlerden daha inkita ilallah ve dinin sevgisi konusunda birbirinin daha öndedirler. Bakın 313 ihlas sahibi kimseler burada yazılı olan bu gaybi haberin misdaklarıdırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadislerde bunlar vardır. Kada kelimesi dahi vardır. Kadiyanın kelimesine işaret eder. Kısacası bunun anlamı şudur ki Kadiyan'da doğacak Mehdi. Yanında basılı olan bir kitap olacak. İçinde 313 insanın adı olacak dostum. Herkes insan anlayabilir ki bu benim elimde değildi. Ben bu kitaplarda bundan 1000 sene önce çıktı. Kadiyan'ın ismini yazayım. Ve ben matbaayı ben icat etmedim ki bir şey düşünülsün ki ben bu gayle matbaayı icat ettim. Ben icat etmedim.
313 ishapları çıkarmak bile benim elimde değildi. Bütün bunlar Allah-u Teala bunları yarattı ki kendi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in verdiği gaybi haberi tamamlasın. Bedir ile alakalı olarak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hz. Musa'nın benzerliğini beyan ederek Hz. Akdes Mesih Maud aleyhissalatü vesselam şöyle diyor: Beni İsrail gibi Yüce Allah'ın doğru insanları Mekke'de 13 seneye kadar kafirler tarafından çok eziyet içinde kaldılar. Bu eziyet daha fazlaydı Firavun'dan Beni İsrail'e ulaşan eziyetten. Sonunda bunlar Resulullah'ın işaretiyle Mekke'den çıktılar. Nasıl ki Beni İsrail Mısır'dan kaçtıydılar. Bu Mekkeliler öldürmek için arkaya geldiler. Firavun tarafından onlar da kovaladılar. Aynı kovalama neticesinde Bedir'de helak oldular. Nasıl ki Firavun ve onun ordusu Nil deryasında öldüydü. Bu ramzı açmak için Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abu Cehil'in naaşını görerek dedi ki bu zat bu ümmetin Firavunu idi. Kısacası nasıl Firavun ve onun ordusu Nil nehrinde öldü. Herkes onu görmüştür. Hissedilebilir. Hiç kimse itiraz edemez ona. Aynı şekilde Ebu Cehil ve onun ordusunu kovalaması arasında ölmek herkes görebilir, onu hissedebilir. İnkar etmek ahmaklık olacak. İsraili Allah'ın kulları ki bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin zulmünden kurtardı. Onlar Bedir olayından sonra aynı şekilde İsrailler Mısır'da nasıl şarkı söyledilerse aynı şekilde söylediler. Hala Arapça da kitaplarda vardır o şarkılar. Mesih Maud aleyhisselam diyor ki Tevrat istisnada zikredilen peygamber Allah-u Teala'nın desteklediği peygamberdir ki kendi cemaatiyle birlikte 13 sene eziyet çekerek ve her çeşit sıkıntıdan geçerek sonunda cemaatiyle birlikte kaçtı ve kovalandı. Sonra Bedir Savaşı'nda birkaç saat içinde karar verildi. Ebu Cehil ve onun ordusu öyle öldürüldüler ki nasıl ki Nil nehrinde Firavun ve onun ordusu sona erdiler. Nasıl açıklıkla meşhud ve mahsus bir şekilde her iki olayda Nil ve Bedir birbirlerine nasıl benziyorlar. Kur'an-ı Kerim'de yazılıdır. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ وَاَنْتُمْ أَذِلَّةٌ Bedir'de siz düşük idiniz. Allah-u Teala size üstünlük verdi. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam Hutbe-i İlhami adlı eserinde benzerlikten bahsediyor. Latif bir benzerlikten. Urduca meali şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hicretinden sonra dinin üstünlüğü sözü Kitab-ı Mukinde verilmişti. Tamamlansın. Allah-u Teala bu sözü وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ وَاَنْتُمْ أَذِلَّةٌ Kısacası bakınız bu ayet kesinlikle iki Bedir'den bahseder. Birinci Bedir, ikinci Bedir sonradakiler için. Şüphe yoktur ki bu ayet latif bir işaret vardır. Gelecek zamana işaret eder. Sayı bakımından Bedir'e gibi olsun ve 400.000 sene sonradır. Ve bu istiare olarak Allah-u Teala katında Bedir gecesidir. Ve buna rağmen itiraf ediyoruz
Bu ayetin diğer anlamları dahi vardır. Geçen zaman ile alakalıdır. Nasıl ki bilginler biliyorlar onu. Bu ayetin iki yönü vardır. İki yardım vardır. İki Bedir vardır. Bir Bedir geçmiş zamanı için ve bir Bedir gelecek zamanı içindir. Müslümanlar düşük idiler. Biz görüyorsunuz Müslüman helal gibidir. Başladı. Mukadder idi ki sonunda Bedir olsun. Allah-u Teala'nın buyruğuyla. Allah-u Teala'nın hikmeti istedi ki İslam Bedir gibi yüze şekle çıksın. Bu manalara işaret eder Allah-u Teala bu sözünde. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ. Bu emirde ince bir şekilde düşünün ve gafillerden olmayınız ve şüphesiz لَقَدْ نَصَرَكُمْ kelimesi burada ikinci sebep bakımından yansurukum manasındadır. Arifler onu biliyorlar. Kısacası bu iş için iki zilletten sonra iki üstünlük bahsetti Yahudi aleyhinde. Onlara cezadan sonra iki zillet vardı. Beni İsrail şeklinde fasık ve zalimlerin hikayesini okuyorsunuz. Müslümanların ilk zilleti oldu. Allah-u Teala söz verdiydi. Uzene lillezine yuqataluna bennahum zulemu ve innallaha ala nasrihim lekadir. Ala nasrihim sözünden işaret etti. Müminlerin eliyle. Kafirlere azap inecek. Allah-u Teala bu sözü Bedir günü belli oldu ve kafir Müslümanlar kılıcıyla öldürüldüler. Sonra diyor ki 14. yüzyılda aynı durumdur. Bedir zamanında olduğuydu. Onun için Allah-u Teala buyuruyor وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ وَاَنْتُمْ أَزِلَّةً. Bu ayette bile aslında bir gaybi haber vardı. Yani 4. yüzyılda İslam zayıf olacak. O zaman Allah-u Teala bu koruma sözüne göre buna yardım edecek. Diyor ki bakın hesapların Bedir günü yardım edildi. Öyle bir durumda yardım edildi ki siz az ediniz. Kafirlik yok oldu. Gelecekte bile bir haber vardı gelecek için. Bedir 14. gecenin ayına denilir. 14. yüzyılın Allah-u Teala tarafından yardım edeceği beyan edilmiştir. Bu 14. yüzyıl öyledir ki kadınlar bile diyorlardı ki 14. yüzyıl bereketli olacak. Allah-u Teala'nın sözleri tamamlandı ve 14. yüzyılda Allah-u Teala'nın menşeine göre bu nimet belli oldu ve o benim. Kendisi yakında. Benim. Ki Bedir olayında bir gaybi haber vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selam söyledi. Ancak o gün geldiği zaman 14. ayı çıktığı zaman dolunayı ona bencil denildi. Yazık. Gördüler mi görmediler mi aynı. Gördüler tanımadılar. Minberler üzerinde ağlayanlar öldüler. 14. yüzyılda şöyle olacak ve böyle olacak minberlerde söylüyorlardı. Şimdi diyorlar ki gelen kaziptir, yalancıdır. Bunlara ne oldu? Niye görmüyorlar? Niye düşünmüyorlar? Şimdi Allah-u Teala o zaman Bedir'de yardım etti. Azilla'nın düşük insanların yardımıydı. 313 insan geldi. Ve yalnız birkaç kılıç vardı. O 313'te küçük çocuklar bile vardı. Bundan daha fazla zaaf nasıl olabilir? Diğer taraftan kuvvet bir asker vardı. Onların hepsi seçkin genç idiler. Savaşçı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafın zahiri manada bir malzeme yoktu. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua etti. Allahumma in ahlakta hazil isabata lan tobada fil ardı abada. Ya Rabbi eğer bugün bu cemaati helak edersen hiç kimse senin ibadetini yapacak kimse baki kalmayacak. Dinleyiniz ben de aynısını söylüyorum.
bugün aynı Bedir muamelesidir. Allah-u Teala aynı şekilde bir cemaati hazırlıyor. Aynı Bedir ve ezillah kelimesi mevcuttur. Diyor ki 14. kelimesinin çok münasebeti vardır. 14. yüzyıl tamamlandı. 14. yüzyıl. Buna Allah-u Teala ve lekad nasarakumullahu bi badrin ve antum azilla ile işaret etmiştir. Yani bir Bedir oydu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kafirler yüzünden üstün çıktı. O zaman cemaati küçük idi ve bir Bedir şudur. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanı. Bedir savaşının unutmayınız. Hazreti Kazi Abdurrahim radıyallahu anh yazıyor. 1904 17 Şubat günü bu gece Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam rüya beyan etti. Dedi ki Bedir hikayesini unutmayınız. Allah-u Teala özellikle bize Bedir'in önemini idrakı versin bize ve biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığının geleceğini inanalım. Müslüman ümme bile bu Bedir olayının gerçeğini anlasın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kölesi olsun. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı tanısın. Tekrar Müslümanların kaybetmiş oldukları yücelik onların eline geçmiş olsun. Amin. Ben şimdi Celsa konusunda bir şey söyleyeceğim. Celsa Salana konusunda. Gelecek Cuma'dan itibaren İngiltere'nin Cuma Celsa Salanası yıllık toplantısı başlamak üzeredir. Bu sene inşallah 3-4 sene sonra bu toplantı yapılmaktadır. Dışarıdan da insanlar, misafirler gelecekler. Hatta onlar gelmeye başladılar bile. Allah-u Teala onları yolculuk yapanların yolculuğunda kolaylık yaratsın. Ve korunarak buraya gelsinler. Ve celsanın gayesinden gerçek feyiz bulanlar olsunlar. Aynı şekilde İngiltere'de yaşayan Ahmediler bile gerçek ruh ile celsaya katılsınlar. Ve yalnız bu gözlerinin altında olsun ki biz celsa günlerinde manevi gıda alacağız. Aynı şekilde bütün çalışan görevliler celsanın değişik görevlerinde görevlendirilmişlerdir. Çaba sarf etsinler. Her celsaya katılana Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın misafiri olarak ona hizmet etsinler. Misafir olduğunu düşünerek. Bu anda çaba sarf edilmektedir ki celsaya katılanlar fazla olsunlar. Onun için belki de yönetsel olarak bazı zaaflar bazı yerlerde kalabilir. Umarım İnşallah İngiltere cemaatinin yöneticileri şimdi tecrübeye sahip oldular. Meselelerin çoğunu halletmiş olacaklar. Ve küçük küçük şeyler olacak. Eğer aksiklik olursa da onu halledecekler. Allah-u Teala öyle bir meseleler olmasın. Misafirler için şu yahut bu şekilde eziyet sahip vasıtası olsun. İslam Müslümanlara saygı göstermeyi telkin eder. Sonra Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirlerinin çağırması üzerine haliseten dini gaye için gelenler, her görevliler ve ev sahipleri onlara özellikle saygı göstermelidirler ve yardım etmelidirler. Misafirperverlik ve özveri hissiyle Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için onlara hizmet etmeliyiz. Misafirlerin misafirliği konusunda İslamiyet'in talimatı nedir? Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizden misafirlerin hizmeti konusunda ne bekliyor? Bu konuda bir seferinde buyurdu. Her kim Allah ve yevm-i ahirete inanırsa misafirine saygı göstersin. Celsa günlerinde değişik kavimler, değişik tabiata insanlar geliyorlar. Tabiata sahip olanlar ve bazen zor oluyor. Nasıl onların tabiatlarına göre onlara bakalım.
Bazen misafir kendi mizacı yüzünden öyle sözler söyler ki yahut öyle belli eder ki görevliler için, hizmet edenin için sevilmez onlar. Fakat biz, Allah-u Teala'nın Resulü'nün emri bize budur. Her konu, her şekilde misafire saygı göstermelisiniz. Çünkü sizin imanınız deneniyor böylece. Onun için çok dikkat edin. Ve görevliler daima iyi ahlak göstermelidirler ve gülümsemelidirler. Hizmet edenler kendi isteğiyle kendilerini hizmet için ileri sürdüler. O zaman yüksek seviyeye ulaşın. Allah-u Teala onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in istediği seviyeye ulaşmaya çalışın. Güzel ahlakı belirtmek için hangi yüksek seviyeye ulaşmayı Allah-u Teala İslam bize emreder bu konuda. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kendi kardeşine senin gülümsemen senin için bir sadakadır. İyi söz söylemek ve kötü şeyden alıkoymak senin için sadakadır. Sapmış olan birisine yol göstermek, köre yol göstermek senin için sadakadır. Evden engelleri çıkarmak senin için sadakadır. Her pisliği oradan çıkarmak. Su kabından diğer su kabına su koymak senin için sadakadır. Bu üstün seviyedir. Her Ahmedi'nin olmalı. Ben dikkat ettiriyorum. Onun için özellikle söylüyorum. Daima gülümseyin. Gülümsemek büyük bir vasıftır. Görevliler esnasında bazen az zaman buluyorsunuz uyumak için yoruluyorsunuz fakat emir budur. Böyle bir durumda bile gülümsemelisiniz. Ve kalp isteğiyle hizmet edin. Sonra terbiye şubesi için özellikle ve genel görevliler için genel olarak dikkat etmeleridirler. Eğer birisinde bir kötü bir şey görürseniz bizim o talimata aykırı olan bir şey görürseniz sevgili bir şekilde ona nasihat edin. Bizim nizamımızda yolların temizliği vardır. Yol göstermek içindir. Yol için görevliler olur göstermek için. Değişik levhalar bile konulur. Yazılı olur ve orada alametler olur. Fakat yine de eğer görevlilerden birisi yol sorarsa ona yol gösterin. Görevliler değil her insan eğer biliyorsa söylemeli lazım. Güzel ahlak budur. Kendiniz bilmiyorsanız ilgili şubeye götürün. Ve özürlü ve körden bahsetmek, yardım etmek gereklidir. Her insan biliyor, buna dikkat bile ediliyor. Onun için bu konuda fazla söylememe gerek yok. Sonra yollarda eğer birisi pislik atıyorlar. Temizlik şubesi buna dikkat ediyor ve temiz ediyorlar. Fakat eğer bir görevli öyle bir pislik görürse kendisi onu kaldırarak çöp tenekesine atsın. Ve görevliler bile değişik yerlerde bunları koymalıdırlar, çöp tenekeleri. Fakat bakmalıdırlar yöneticiler. Durum öyle bildir ki yanlış bir şey ona atmasın. Aynı şekilde yemek yedirenlerin konusunda misafirlere bakmalıdırlar. Eğer yemek az olursa sevgili bir şekilde misafirlere nasihat edin. Bu eksiklik yüzünden bölüştürerek yemek yiyin. Her insan bir şeyler yesin. Genellikle imkan az oluyor. Ancak eğer öyle bir durum olursa sevgiyle ve hikmetle yemek yedirenler buna bakmalıdırlar. Aynı şekilde trafik şubesidir.
Burada bile bazen rahatsızlık olur. Mevsim hareketi olursa burada bu konuda bile benim söyleyeceğim gelecek misafirlere, trafiklilere yardımlaşın. Bu şubenin görevlileri bile güzel ahlak göstersinler daima. Aynı şekilde değişik şubeler vardır, Jalsa'nın şubeleri. Her birisi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu direktifine göre amel etmeli ki daima gülümseyiniz. Allah-u Teala'ya dua ediyorum. Bütün görevliler güzel bir şekilde görevlerini iyi yapanlar olsunlar ve Jalsa her bakımdan bereketli olsun. Özellikle her Ahmedi bu Jalsa'nın başarısı için dua etmelidir. Allah-u Teala hepimize onu nasip eylesin. Amin. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر